Дами и господа, този поздрав е направен специално за Стоян Резачката и за жена му Мария. Поздрав правят за цялата фамилия. За Минка и парно Катар Бижидар, Атанас ми баба Минка, Катаро дядо Атанас за най-добрия Резач Стоян, Асен Бест Кинг. Абела Кая Гилитаро, Стоян Резачката и тамо Леске Ромнатар, Мария Тар и Мленго семейство от село Зимница. Поздрав Кераса, фамилия ке и Минка Опарнос, емо Божидар, Атанас и баба Минка и дядо и си Баро Алаф и Стоян Резачката и най-баро ки България. Лес, наши варен, наши перавен. Всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Стоян Резачката, те шунен со вакерла, наши перавен ме фамилија, ме синјам думо думесте. О Стоян кај леско семејство, одоле си баре легендарија, ки се во Зимница. О Стојан Резачката, о баре думо како, о баре вилецто, фали гарби. О патрони, о тарикати, о Зорао Барвало, Леле о Барла Кане, о Савете Жанин и фамилија наши перавен, амен. Душман, душман те шунен, душман, душман те паировен, душман, душман те шунен, душман, душман. Лене Пайровен. Стојанес наш ти тересен, бари фамилија и си романен.